Steve oyo nomonto ochandirwe necounty government eye ya Bosongo ase engencho y'obosani bwaye na. Ng'a ase engencho y'obosani bwaye nainche. Steve ominto, Nyasae naro oria okorua obogambi, nakoroche naende natoroche. This will not last forever. Matiang'i nekero entanene gusii gose nobogusii. Gose bono tari boigo? Inche ng'ate noyo oino onde. Inkwane buna motagete nonya botuko, I'm no problem. Ase inche nomwana o seino gusii. Manyinga are ase more naro are esinde. Igo bono omonto ache gotebia abanto ng'a nonye gokwana matiang'i gose inki toranche gogokorera, kende nkeiyo morakore, obogambi ngocha bore naende bwaera. Gusii eye yagambeirwe nabanto. James Nyamweya, Mwaka Omanga, Mwaka ominto Simeon Nyachae, na abande. Obogambi buna abarandi batotebi, gokobairera okoboko oko nabo abagusii bagototebi, Okomosi. Obwanchani. Egento kerabe omwaka ogocha negento Nyasae anachete ekina ere bweka. Intwe, inche buna omokristo, buna ngora kombogana round round, etokogenda tokwana nabanto are, naende natobwatisi. Igo bono tobwaterane amo. Gose Steve ominto nochandwa, I will die with you, inche I will stand with you Steve. Abagochanda aye tiabagochande, lakini intwe ng'amo tore, matuko tari akoera forever. Finally, gento eke iga omoishimiwa one ogateba, abanto baminto, ekero okoega gokorwana, abagusii otos ore kera mpaka Turkana, nagenda Samburu emeeting nkanyora ekanisa ero ya SDA, abarisia.